Hage Tripura bo Bangladeshi Illegal Immigrant Fai tongmani brung amorongno romnani bagei Bharatni Home Minister Amit Shah no letter homari jini Sir Ranjit amorongno tuye kabangma tabuk national media rogo amo awaimung rejagi tongo hake je ayang Gujarat te Delhi rogo Bangladeshi illegal je Bangladeshi nationalist rongno borno romoi borno deport khlainani bagei chai togi tonglaimani te romlai tonglaimani norok media ni bising te nugui makhana hake amo hakino yang Tripura bo khainani bagei koimung blai yapharma tongo tabuk central government ni bisingo tayo sekang Tuesday ni dino Tripura ni CM Manik Saha koktwma thumnai rok bai singjangmani yagulo bosamani je Bangladeshi rok 36% barikha tebo illegal immigrant Tripura faimani hinai hake bosawo Tripura angkha tini digi gurijak Bangladesh bai hake a jagao ek side ngake BSF ek side ngake TSR te ek side ngake police nei naikoli tongo nei hake amo Tripura ni borok te Tiprasa rok joton saimano even notice ni borok rok sirisi saimano je Bangladeshi illegal immigrant rok je kabangma nai muthang bedek rok border ni bising security ri tongphano busuk jorate habi tong te busuk jorate habi angi tong te gi 1949 ni simi Tripura Bharat by merger agreement ngmani yagulo ajorani simino kabangma politician rok vote bank ni bagai tobumani Bangladeshi rongno o Tripura bo joto borok sawiman tongboyo amo ani kogya buni kogya kabangma koktwma thumnai national media rok bo amno tuye kabangma coverage khlailai tonglayo tabuk bo amno tuye news relai tonglayo articles lei tonglayo tai 1971 Bangladeshi mukti andolon ni jorao busuk jorate Bangladeshi Tripura wa hapakya a jorao 14 lakh tongmase hake a jorao 14 lakh tongmase Tripura ni population 15 lakh Bangladeshi Tripura wa hapakya hake amo kabangma koktwma ni bisingo chung amo nogo national koktwma ni bisingno hake amsu borok lakh Tripura hapaimani a borok rok tabuk biang kamakhana hake Tripura da borok documents lamai o jagani citizen ngi tabuk o jagano tongoi tong kabangma amo kok sungmung tongo amo chung simi singya kabangma ben national media rok surise waisa wiso okok no tisawi borok sawo norok nugui no tongna je nungna rok ngakai hake akok rok no Tiprasa rok no sagakai bongni mokoli mukt yoru tamani bagi himale bongni je percentage tongmani or salcha borok majority tongmani tabung minority ingi thangmani karon reason ngakai je Bangladesh ni tinidi gurukjak Tripura tai je Bangladeshi illegal immigrant rok or hapaimani Tripura Bharat by merger agreement ngmani yagulo hake amorok no wanchugui chini Tiprasa leader Sir Ranjit chong hairok kabangma samung no togi tongo even assembly rogo bo okok no tisawi sungi tongo chini Tripura ni CM Manik Saha no tamani bagi himale kabangma je ayam Bangladeshi illegal immigrant phake borong o jagao 5-6 bosor toni kake borong or citizen ri khakai bongni tong thai jaga kabangma Tiprasa rong ni je ADC area tongi tongmani je forest land hni toni mani o jaga borong no settle klainani chengu dini je bongni wanji bosong je ayam Bangladeshi faine rok borok je or citizen mani yagulo borok kabangma NGO karimani yagulo bora a NGO government by miliwi kabangma jagarane try khayo hake amo agi bisik cholo tabung ngakai buskang nukjangli agi ngakai kabangma buskang mokol buskang no Tiprasa rong mokol buskang no khlaijagi tongo hake amani yagulo kabangma je Tiprasa rong ni tong thai jaga je Tiprasa rong ni jaga ngakai amo dini kemawi tongo je ADC area ne Tiprasa rong bagai reservation khlaijak jaga surise ta je chini Tiprasa rong tax mani je chini jaga ni mane hasing bufang amoro kabangma je collection khlai chini area ono je industry rok salama amoni bisingtui tax ok tlangai je sabona amo sorkani bisingtui olo rang haike samno chobajak ngakai je ayang Bangladeshi illegal immigrant faine borong no manai tongbayu tamani bagi himale borok document duplicate salam namani yagulo borok NGO ni bisingtui bongni no NGO salamjak ngakai borong no a NGO ni bisingtui rang nawai borok chuba chu rui tonga a borok rong no nga borok ulo akise misa chuba chu pilao chuba chu mante NGO ni bisingtui nga borok ulo nga kai samung khlai or citizen nawai o Tripura ni Bharat ni hake borok o jagao kabangma scholarship rok nawai bongni chererong no srung ruwei borok business rok khlai borok aguli rogo 2-3 tala tangai building ulo nga borok gnang ngi thango jagao nga borok chini Tiprasa no hunchine apre ST rok chini tax ni rang basi borok chawe o jagao haino aram kha tongo hai irai ni hake borok agi pule sanan thanga go jagao somni rang bai borok oro amde hake kusuksa ka ba chini Tiprasa rong ni rang bai borok duplicate khlai borok o jagani facility namang chini Tiprasa rong kisa cut off khlai borok tabu o jagao kusuksa ka kawai taka Tiprasa rong borok tola siklegi
tong hai che o jaga ni system ni thangsi o mo hai ke bon population bo kwbang thangka ang ka o jaga o vote bank ni bagi ba eng center lo bo sabno naisinai je bisi vote haya amo je bor kaplai ingi mano amo je a do fanon naisinai bile hai ke amtinyo Tiprasa rok tola klugu hai ke je ani simani mote je ani analyze khai nai mani mote te kwbang man je koktwma ni bisingti saima mani amrok no ang joto thumui je koktwma tongmani je kubui tongmani ang norok no omo sawi khwnai ka hai ke norok bahai je ani kubui da norok comment ni bisingti ke shahar mano hai ke o video ni sajak like khlai di te share khlai di channel no subscribe khai di bell icon click khai di jotono no kaham tongbai di khulumbai kya hambai.